kei te tino hari te ngākau. E pēnā ai e wā roa tēnā mō tō tātou reo, kia pāohotia ki runga ki te reo pouaka, ki runga i te reo tātaki, te reo tātaki o Aotearoa. He taonga i tohea e ngā tūpuna kia whakamanahia te reo Māori, he taonga i pakangahia e te ao, e te ao Māori, kia eke ki tōna taumata. Nā, ka titiro ake tātou i tēnei rā, kua 40 tau ināianei a Te Karere mai anō i tōna tīmatanga, ā, āe, he mea whakahirahira rawa atu. I te mahi au mō ngā ngahere i ngā tau i mua. Ā, kātahi ka kōpareihanatia ngā mahi ngahere o te motu. Ka tangohia au te, te redundancy. Ngā moni ka hoki au ki Kāwhia. I taua wā i te kao au e noho ana. Nā, i taua wā anō i te kimi ngā kaiwhakahaere o te Karere i ētehi tāngata matatau ki te reo Māori. Nā, ko Hone, ko Hone Edwards i taua wā, ko ia te kaiētita o te, o te taonga nei a Te Karere, ka tūpono tana kite mai i ahau i tētehi tangihanga ki Kāwhia. Ā, i runga hoki au i te paepae o te mate i taua rā, e, e whakatau mai ana i ngā manuwhiri. Ā, ka pā, ka mutu ngā, ngā mihimihi, ka whakapā tata mai a, a Hone ki a au i roto i te wāhanga harirū. Ka menemene mai ki a au, kei te hiahia au ki a koe Moari. He mahi tāku māu ki roto i a Te Karere. Ka mea atu, ka mea atu ki a, ki a Hone, mea atu he eka, tāria ake te wā. Um, kia mutu ake ngā mahi harirū nei ka kōrero anō tāua taihoa ake nei, uh, ki te whare kai pea. Uh, āe, nō reira i tīmata mai i reira. Tino rerekē mehemea ka āhua, mehemea ka āhua Ka titiro koe i taku mahi i mua atu, i taku taenga atu ki Tāmaki Makaurau, tino āhua rerekē nei ā rāua kaupapa. Ehara i te mea ko taku mahi he mahi tope rākau aha rānei, ko hau te kaiwhakahaere o te ngahere i taua wā. Āhua 70, 130 aku kaimahi i te kao i tērā wā. Ā, engari i taku mutuhanga, he māmā noa iho te, te, te whakahaere kaupapa pērā, me kī kaupapa kaipakihi. Ki a au, ko tētehi anō hoki o ngā mea i tērā wā, ko tata tonu taku 36 tau te pakeke. E tērā mea te mahi i tērā wā, āhua pakeke nei te uru atu. Ina tiro, titiro mai te tangata, aue, ko kaumātua rawa koe mō, mō te mahi. So, i reira au e āhua tāwewe haere ana. Nā, nā tēnei, ā, kua uru atu au ki, ki waenganui, ki waenganui i a Te Karere. Nō te tau um, tekau, uh, 1987, Ka hono atu au ki a Te Karere i te marama o Akuwhata, Oketopa pea. Ka hono atu au ki a rātou. Ko Hone Edwards te kaiētita, ko Tawini Rangihau, ko ia te, te kaikohi pūrongo mō ngā take tōrangapū i te Whare Pāremata, ko Anahera Bowen, Ko Te Rangitihi Tahupārae, ko Tūkoroi Rangi Morgan, ko Ana, ko Anahere Bowen, ko ia te kairipoata mō Te Waipounamu, ko Dan Hiramanarua, ko Tini te kaipānui, ko Hirini Hēnare tētehi, ko Pierre Linden tētehi, ā, me te maha atu. Ko Rerea Te Mākiha anō tētehi. He maha tonu. Āhua 15 nei pea tā mātou tokomaha. Ko te mea tuatahi ko tō tātou reo Māori. Mehemea e matatau te tangata ki te reo Māori, ka taea e koe te uru atu. Koira tāku. Ā, ko te hunga pēnā i a, i a Mihingārangi, ā, ia tau ka haere atu au ki Te Ataarangi ki roto o Waikato i te, i te wā tuku i ō rātou tohu. Nā, ko hau tā rātou te, te manuwhiri kaikōrero pea i waenganui i tō rātou whānau o Te Ataarangi. Nā, ko ngā mahi o ngā tauira nei i taua wā, he mahi whakaari. Nā, ko tētehi o ngā whakaari ko ngā kaimahi o Te Karere. Ko Mihingārangi i roto. Ka whakaaro ake, oh, tēnā pea ka waimaria a Te Karere ki te putiputi ātaahua nei mō mātou. Pākehā nei te hanga, engari ko te reo i reira. Nā, ko, um, ko Mihingārangi tēnā. A Bailey, i haere waewae noa mai a Bailey mai i te, i te Tai Rāwhiti. Karekau he, he moni hei utu i te pahi, nō reira ka haere mai i te whenua. Kia uiuitia ki Tāmaki Makaurau. Well, i a, i ahau e noho ana i te taha e uiui ana i a Bailey, ka mōhio tonu au, ā, he tangata tēnei e, e, e kaikā ana ki te uru mai, otirā, i a ia te reo Māori, ehara i te reo pihikete noa nei, um, he tangata māia, he waha kakama. Nā, he taonga katoa ēnā e āhei ai te tangata ki te uru atu. Nō reira, koinā ētehi o ngā taonga e tirohia ake nei i tērā wā. Me whēnei taku kōrero, ehara i te, ehara i te mahi māmā, nē. He, ka mutu kau ana te, te whakapāoho i ngā kaupapa, mutu kau ana te whakapāoho i ngā kaupapa i ngā ahiahi, kua tō te rā, kua tau te ngākau. Me te mōhio anō, he rangi anō āpōpō hei kimikimi kaupapa hou kia taea ai te pānui i te rangi o mua, o tua atu. Nō reira, oh, āe, he nui ngā, ngā taumahatanga kei roto i, i ngā whakahaere o te karere. Uh, otiia, ko te mōhio kei te ahu pēhea ngā whakaaro o ngā kairipoata, he aha ngā kaupapa kei te kimihia, māu anō tērā e wāriu mēnā he kaupapa tōtika, e hāngai ana ki te kaupapa o tāua ake te reo, te iwi Māori. Nā, āe, āe, ko tētehi pea o ngā tino taumahatanga ko te, ko te kaupapa o whaka, whakapāho, he kaupapa Pākehā. Nei rā mātou ngā Māori e whakamomori ana ki te uru atu ki te ao pāpāho o te kaupapa Pākehā. Nā, ka kite ake au ināianei, ko māmā ake te uru atu o tāua i, ki waenganui i te ao Pākehā. Ko rata mai te ao Pākehā ki tō tātou reo, e rangona ana te reo ki runga i ngā pouaka whakaata, ki runga i ngā reo irirangi, ki roto i ngā pepa ā-tuhi. Tēnā pea ngā āhua kua kite ake au i roto i ngā, ngā rangi tata ake nei. Karekau he kaupapa i tua atu. Karekau he kaupapa i tua atu i tō tātou reo. Ahakoa whakapāhotia mā runga pouaka whakaata, ahakoa tuhia, ahakoa i runga i ngā reo irirangi. Ko te reo tonu tō tātou tino aka matua. Ia rangi, ia rangi, ia rangi koina te, te, te āhuatanga. Ehara anake i waenganui i a mātou me, me tauiwi mā, o te reo tātaki o Aotearoa, engari o te hunga, o te, o te hunga rāwaho, te hunga e mātakitaki mai ana i, i te, i a Te Karere, i te wāhanga o te reo tātaki o Aotearoa. Rongo kau ana rātou i te reo Māori e kōrerotia ana, ko, tī, ko tīmata ngā, ngā whakangutungutu a te iwi uh, kare matatau ki te reo Māori, me te kī, he aha te mahi o, e, o tēnei reo rerekē i runga i tā mātou uh, reo tātaki, o i runga i tā mātou uh, pouka whakaata. He, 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 patu, he patu tangata, he patu ngākau tēnā ki tāku nei titiro. Nā, koinā ētahi o ngā, ngā taumahatanga i rangona i tērā wā. Karau i te mōhio mēnā kei te pēnā tonu ināianei, engari, e mōhio ana au ko māmā ake, he pai te noho i raro, i raro i te maru o te reo tātaki. I te mea, ko te reo tātaki e kite whānuitia ana puta noa i te motu. Ki te wehe mai tātou, ka taka iho te maha o te tangata e mātakitaki mai ana. Nō reira noho tonu ki roto i te reo tātaki o Aotearoa. Kei te wā, mā te wā tēnā e tohu. Mēnā ka pakari ake tātou i roto i tēnei ao, ka aha rānei. Engari ki, ki a au, noho tonu ki konā. Me pēnā, me pēnei pea te kōrero hei tūtū mā rātou. I te tuwhera katoa ngā kūaha ahakoa he aha te kaupapa. Ahakoa ki roto o Waikato, ahakoa ki roto o Taranaki, ahakoa ki roto o Te Waiariki, kare kati te kūaha. Tae atu ki Te Waipounamu, tuwhera katoa ana ngā kūaha ki a mātou i tērā wā. Kia kaha te karere mā, kia kaha ngā kaimahi o tēnei, o tēnei whakatupuranga. Ahakoa he rerekē anō te, te, te tangi mai o te reo Māori o tēnei whakatupuranga kei te pai. Ko te reo Māori tēnā e whakamahia ana ki tōna ikeiketanga. Nō reira tēnei te, te, te inu atu ki a koutou, kia kaha, kia manawanui. Tēnā koutou.